Papi, Mami, si Kokom tuh pura-pura hamil. Rika, Rika, lu ganggu aja orang tua ya. Lu kagak ngeliat Mami sama Papi lu lagi berantem. Nih bisa 4 episode kelarnya. Udah, sekarang lu pergi dulu ya. Sana pergi. Tinggal dulu ya, tinggal dulu, tinggal dulu, ya. Papi mau ribut ya. Sampai di mana tadi? Ah, bohong. Elander, jangan pada keder, ada Belanda di sini. Si Olga udah keluar. Ntar giliran gue obrak-abrik lo. Bang Udin, main nyelonong aja lo kayak supir angkot. Lu nggak lihat gue lagi tampil depan orang banyak? Orang gue disuruh saudara, jadi Jepang bingung, kagak tahu jalan pulang. Lu emang udah kasih peran jadi Belanda? Tadinya gue jadi pahlawan, cuma jadi pahlawan cuma sedikit tampilnya. Pan gue kan mau ngetop kayak orang-orang, makanya gue jadi orang Belanda. Situ pan Belanda, sini Jepang. Makanya sesama penjajah kudu rukun. Ya ilah, kayak salaman aja kayak Om Mama Inul lah. Sesama penjajah. Apa lu kelewatan deh, masa gua kagak dikasih peran? Lu kan kenapa jadi... Astaga, Nenek. Jadi tentara Belanda. Lu kan mestinya jadi tentara Republik. Dan nenek kayak jablay parung, Nek. Yang biasa goyang-goyang di gerobak-gerobak karaokean. Udin, Udin lu ngapain di sini? Lu kan mestinya di pasar induk. Kenapa lagi pakai pakaian kayak begini tuh? Gua pakai wel-wel begitu. Iya, gue disuruh jadi Jepang sama saudaranya. Stop, stop, stop. Ini nggak sesuai dengan naskah. Astrada, sini cepat. Walaupun kita sudah main sampai 5 babak, kita ulang lagi dari babak pertama. Sudah. Pentas sandiwara nggak bener nih, Pak. Iya, Pak. Beres. Nggak beres nih. Pertunjukan ini, ayo bubar, bubar, bubar. Penontonnya dapat bubar. Sutradara, penontonnya kagak hadir, pada bubar. Sedih banget sih. Tadi siang tuh gue pura-pura hamil depan dia. Tapi jangan kayak gitu dong caranya. Apaan maki-maki gue di atas panggung kayak gitu? Kan banyak orang, gue malu. Oh, di mana harga diri gue? Jadinya kan orang sekampung nih, sekelurahan tahu kalau misalnya gue itu tukang bohong. Ah, banget sih tuh cewek. Lihat aja kalau kayak gini caranya nih, gue mesti balas dendam sama tuh cewek. Jalan pulang ke Jepang lewat mana? Naik kereta? Udah bisa. Pesawat, udah tinggalin. Kom, jalan pulang ke Jepang lewat mana ya, Kom ya? Hah? Emang kenapa sih, Be? Kagak, Babe ini kan dapat peran Jepang bingung. Bingung jalan pulang ke Jepang. Padahal Babe baru jalan sebentar di atas panggung. Udah dipanggil sama sutradaranya. Katanya layarnya suruh tutup. Babe kan belum sempat berekspresi. Belum sempat mengeluarkan jurus pamungkas Babe. Acting-acting kering Babe. Ya udah, kalau kayak gitu Babe bikin sandiwara sendiri aja. Cerita-cerita Babe sendiri, terus juga peran-peran Babe sendiri. Mau keluar masuk panggung juga Babe aja yang ngatur sendiri. Ih, bener juga nih anak nih. Kebanyakan nonton layar tancap ada gunanya juga. Cemerlang ide lu, Kom. Puas hati gue, puas. Gue bisa maki-maki laki gue di depan panggung. Gara-gara gue kagak dikasih peran di sandiwara. Syukurin lo tua bangka, dasar. Sofi. Brengsek ya. Naik-naik panggung ikut sandiwara. Hah? Apaan sih nggak pantas jadi Belanda sih? Cepat aja jadi Belanda, tau nggak? Hah? Tersinggung. Apa? Ye ngomong tersinggung. Lebih tersinggung. Ye sengaja kan pilih-pilih peran biar bisa nyosor-nyosor Sarmila. Iya, kan? Yayang, kenapa ya? Ye bohongin Ek ya? Hah? Dia bilang si Rika kemarin jadi TKW, bukti joglok di situ. Papi, Mami, si Kokom tuh pura-pura hamil. Rika, Rika, lu ganggu aja orang tua ya. Lu kagak ngeliat. Tinggal dulu ya, tinggal dulu. Tinggal dulu, ya. Papi mau ribut ya. Sampai di mana tadi? TKW. Jangan. TKW di mana sih banyak tersiksa. Jangan, yang lain aja. Sekarang kita ganti aja. Kita ganti soal politik atau ekonomi, oke? Emang sih kejutan. Nenek naik atas panggung. Kan nenek sendiri yang nyuruh Olga jadi orang Belanda. Sekarang Olga udah jadi orang Belanda. Diomel-omelin di atas panggung. Bikin malu. Ya udah, jangan mare-mare. Yuk sekarang kita ke panggung lagi, naik lagi ke panggung. Lu sebagai Belanda, ntar gue naik, ntar gue sayang-sayangin lu, gue peluk-pelukin lu ya di sana ya. Sekarang penonton udah bubar, Nek. Kalau Olga datang ke panggung lagi. Capek deh. Mami sama papa emang udah kagak peduli sama anaknya lagi ada masalah. Malah berantem. Coba-coba dekati Bang Olga. Kamu dekati Bang Olga, akan kuhisap ubun-ubunmu. Kuntilanak! Kamu belum tahu, aku kuntilanak dari Cibinong. Mami, Papi. Kenapa, Yang? Ada kuntilanak di depan. Kuntilanak urusan pemerintah. Sekarang Papi lagi ribut. Jangan ganggu. Udah, lu urus sendiri, no. Si kuntilanak. Sana. Sana. Kasih es krim, ya. Ayo. Kita lanjutin. Oke. Sekarang temanya apa? Oh, saya belum ada bahan. Bagaimana kalau kapal tenggelam? Jangan sebut kapal tenggelam. Saya sudah trauma. Hah? Meninjau saya bertonton tenggelam habis. Saya jadi susah, tahu. Bagaimana kalau kapal terbang? Oke. Siapa takut? Rika. Bang Olga. Udah, nggak usah dipermasalahin lagi masalah si Kokom. Aduh, Bang Olga, ini bukan masalah Kokom. Ada kuntilanak di rumah ya, Bang. Hah? Kuntilanak? Kuntilanaknya Belanda apa Cina? Kayaknya Melayu deh, Bang. Kalau Cina kan vampir. Udah, Rika, lo tenang aja. Abang Olga kayak tahu nih, ini kerjaan si Kokom kayak ini. Iya bener, Bang. Soalnya tadi tuh kuntilanak ngancem-ngancem aja supaya putus sama Bang Olga. Apa gue bilang? Dasar perempuan nggak tahu diri. Udah tahu gue nggak demen, masih aja nguber-nguber gue. Terlaluan amat sih, nggak boleh banget gue pacaran sama lo. Cerita ke-6 udah selesai. Tapi kok ceritanya kurang menarik ya? Masa gue peran utama matinya kejepit pintu? Mendingan begini, gue milih aja secara acak. Gue kasih sama sutradara, gue pilih sutradaranya siapa. Si Babe ini Kokom, gimana? Nih, tuh, anaknya Babe. Lu beneran Kokom lu? Ya elah, masa iya nih Kokom mesti ngeluarin KTP? Kokom. Oh iya. Ngapain lu jadi kuntilanak ini? Nih ya, Be, Kokom jadi kuntilanak gini tuh buat nakut-nakutin si Rika no. Oh. Oh, kalau gitu Babe kasih lu peran di sandiwaranya Babe. Peran apaan? Peran lu jadi kuntilanak. Nah, sekarang gini, lu dalemin peran lu jadi kuntilanak bagaimana? Babe sekarang mau nyari sutradara. Cilah, nenek gue ngacak mulu. Mau main topeng monyet di mana, Nek? Lu sembarangan aja lu ngomong sama gue. Gue kan nenek lu. Nggak ada adab. Bercanda, Nek. Gue lihat-lihat ya. Gue bukan kayak noni Belanda. Kayak kuntilanak Belanda. Bravo. Pas banget, Nenek. Ini kesempatan Nenek untuk menjadi seorang aktor atau aktris. Jadi begini, Nek. Nenek sekarang harus jadi kuntilanak Belanda dan Nenek takut-takutin si Kokom. Apa aja pokoknya kita balik lagi ke sandiwara 17 Agustusan ya. Tapi mami nggak boleh main jadi nenek Belanda. Aduh, ya papi juga jangan jadi menir Belanda. Kagak, Pi. Udah ketahuan siapa kuntilanaknya. Itu ternyata si Kokom. Kita tangkap sama-sama. Nggak ada urusan. Papi masih bertengkar, ngerti nggak sama Mami? Nanti kalau udah selesai Mami panggil. Pergi, pergi. Iya, kalau udah ini baru 3 episode. Ntar kalau udah kelar 4 episode baru ya. Pergi nanti. Pergi dulu Kalau sana. nggak pergi nanti Papi copot nih. Iya. Pergi. Aduh, papi juga sih ini gara-garanya. Gimana? Gara-gara papi no. Gara-gara papi kagak bolehin mami ikut sandiwara jadi begini nih. Saya adalah kuntilanak. Kalau penonton nggak pada percaya, saya punya akte notaris dan kwitansinya. Kalau kayak gini Kokom pasti bakalan sukses deh aktingnya. Tinggal